Bon dia minis, filis 1 di maiu pa nhos tudu ki é trabadjadoris ku trabadjaderas. Kel vídiu li oji mi N faze-l, nhos spera-m si. Alo, sim bon dia. Ah, sinhor Rodrigues. Ah, claro que eu sei quem é o senhor. Sim, o senhor é aquele português que fundo de desemprego pôr para me acompanhar, para me ajudar a achar trabalho, porque o senhor papia português, não é? Ah, para eu poder achar trabalho mais fácil. Ah, sim, sim, sim. Ah, que? Como é que eu estou a sentir? Hoje, dia 1, dia dos trabalhadores. Estou a sentir cansada, cansada. Cansada por quê? Por quê? Cansada? Estou cansada? Hã? Estou a ouvir mal. Por que é que eu estou cansada se eu não trabalho? Eu não trabalho. Eu vou explicar ao senhor se eu não trabalho. O senhor vai ver se eu trabalho ou se eu não trabalho. Vou contar ao senhor o meu dia de para manhã para a noite, para o senhor ver se eu não trabalho. O senhor sinta se o senhor está ali do pé. Porque é muita coisa para papiar. Ah. Tá, tá começar 5 horas da madrugada. O marido tá levantar para ir trabalhar, tá acordar eu para partir logo. Depois daqui, eu já não dormo mais porque o sono espanta. Fico acordado, 17 horas e 40, para levantar, para preparar minha filho para ir para ir para a escola. Depois, fico dentro da casa, a limpar para ali, a limpar para lá. 10:30, vou começar a fazer almoço. Fazer almoço, o marido e um dos meninos vêm comer na casa meio-dia. Quando acabar de comer, vão, vão partir outra vez. E eu vou limpar a casa, vou lavar louça. Sim, aham. Vou limpar a cozinha. Depois, vou descongelar carne ou peixe para janta. Vou ver se gastar num roupa para pôr na máquina para lavar. Depois, eu vou lisar se está alguma roupa para lisar. Arranjar as coisas que estão atrapalhadas para ali e para lá. Depois começar a fazer jantar. Hã? Sim. Sim, tudo isso. Quando fazer jantar, tem que ficar saquedo de pé na canela. Frente do, do, do panela, a ver para não queimar. Capaz de criar varizes no pé. Hã? Sim. Depois, horas que jantar está quase pronto, ele chega a casa, hã? Tenho que pôr mesa, pôr comida na mesa. Depois, quando eles findar de comer, tenho que lavar louça, limpar a cozinha novamente e arrumar tudo para tudo ficar limpo antes de eu deitar. E quando eu, eu vai para o quarto para deitar, o senhor pensa que eu vou deitar para descansar. Não, é lá que eu pô. Quando chegar no quarto, o marido está lá. Hoje o regalado está a esperar. Sim, hã? Para quê? Para eu fazer o trabalho de mulher. Outro trabalho de mulher. O senhor já sabe qual trabalho. Aham. E quando aquele trabalho de mulher acabar, eu tenho que ficar aí hã, a buscar sono. Quando eu buscar sono, vou dormir à meia-noite e 1 hora. E depois, se o marido hã, acordar a 2 horas de madrugada, 3 horas de madrugada, que quer por eu trabalhar e novamente, eu tenho que trabalhar novamente. Depois o sono vai espantar, não vou dormir mais. É tudo isso. O senhor diz que eu não trabalho, que não tenho trabalho. Hã? O quê? Quando é que eu vou descansar? Eu vou descansar. Quando morrer, para esticar o seu curuço. diskansu. Hã? É, é para já, espera aí. O senhor não deve chamar, chamar hoje para me papiar de trabalho, porque hoje é feriado. Não é dia de papiar de trabalho. Sim. O senhor deve, devia estar aí a rezar para eu não achar trabalho. Ah, por quê? Porque se todas as pessoas como eu achar trabalho, as pessoas como o senhor ficaria sem trabalho. Sim. Ficar sem trabalho, sim. Deixa eu em paz. Ok, tchau. Não. Bom, minis, hoje já não fazer os vídeos mais. Pamodi dja irritam. Devagar na mundo próprio.